Tamni bagwi oro je tam naharmung twi tini je panda songchajakha. Belai hambai nongni kok awaimungni bisingtwi je swngna muchungmani o chwng bono sana naio je election paimani yagulo kwbangma chini sangothonik party ba kwbangma jaga kesa kereng misunderstanding rok wnglai tonglaimani. Chini main naharmung je Bubagrani Greater Tipraland tei chini dophani thansa no, a thansa ni kokno pirkha dibo, o chwng manwi kai kha hwnkhe a jaga busuk phaima hai, bolong wngma hai, bolong kisa hapwi tongmano chwng a bolongno hoknani bagwi phaimani, borokni bwkhao jodi no bolong phaikhai a bolongno chwng hoknani a samungno tini salaio ba o jaga o je bwskango chwng bahai khe yapri selainai, o Tipra Mothani naharmung tamo, a kokno twi lai chwng oro kok chaplaikha, logio tongo chini tangphungrok, tongo chini sub-zonal chairman rokbo tongo, bo hai khe chwng oro koklam chaplai oro pailaikha, belai belai kheno hambai. Logio tongo chini Bo program ni ba bo sobha ni sobhapoti, akhe phaimai phainai, chwng swkang pho joto sinilai paiha, porichoi phano mailai paiha chini Dhalai district zonal ni chairman Sir Debbarma, akhe Monu Devi. রাজ্যের বর্তমান শাসিত বা বিজেপি এবং আইপিএফটি সরকারno গণবর্জন rwgwi tini khomotao phaikha, daitto najakha. Jodiba abo otyonto dukher poritapni bepar abo, chini Uttor Tripura ebong Dhalai jelar moddhe, bishesh kore Longtrai Valley sub division. Borong tini a jagao chairman kwrwi. Block o thangkha, a jagao logio okra khoroksa phano kwrwi. Tini zonal o thangkha, a jagani ojama siya. Abo hai khe samung khlai laikha hwnkhe kebo a jagao officer rok bai care khaijakya. Norok ojama swnam rohorjaknai borok bo officer rok bai care.